الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا. فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا. رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الأبرار. رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الأبرار. صلوات الله تبارك، صلوات الله تباركه، ملأت الدنيا بالأنوار، ملأت الدنيا بالأنوار. هجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة، حمل الإسلام لنا دينا. فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا. فسلام على الهادي والكون يردد آمينا. صلوا على النبي محمد. صلى الله عليه. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، آل سيدنا محمد. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ahmad Irham Fahmi selaku pimpinan Ponpes Manbaul Quran. Yang sama-sama kita hormati Al-Mukarram Tuan Guru Haji Taufikur Rahman, Lsi. Yang sama-sama kita hormati Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nur Muhtar, Spdi. Yang sama-sama kita hormati para tamu undangan. Yang kami hormati pula pemuka agama, pemuka masyarakat, para asatiz, asatizat, jemaah majelis taklim Manbaul Quran. Singkatnya, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tema Isra Mi'raj sebagai inspirasi untuk memperkuat iman di tengah perkembangan teknologi. Batu Mulik, Desa Jabo, Sabtu, 25 Januari 2025, bertepatan dengan tanggal 25 Rajab 1446 Hijriah. Dengan susunan acara sebagai berikut. Acara pertama, pembukaan. Untuk lebih barokahnya acara kita pada sore hari ini, mari kita buka dengan sama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara kedua, pembacaan kalam ilahi yang akan dibacakan oleh Ustaz Muhammad Alwi. Kepadanya kami persilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. بني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى. فكان أوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم، صدق الله العظيم. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Semoga dengan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi, kita semua, keluarga kita mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara ketiga, uraian singkat hikmah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tema, dengan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita jadikan sebagai inspirasi untuk memperkuat iman di tengah perkembangan teknologi, yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Tuan Guru Haji Taufikur Rahman, Lc. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa alaina ma'ahum fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa zayyin wa ahsin akhlaqana bil hilmi. Allahumma ij'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibtum an tadkhulul jannah wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa'u wad dharra'u wa zulzilu hatta yaqular rasulu wal ladzina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, khaslatan la syai'a afdal minhuma, al-imanu billah wan naf'u bil muslimin. Wa khaslatan la syai'a akhbathu minhuma, asy-syirku billah wad darru bil muslimin, au kama qal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa ballaghahu ila ummatihi ala ahsani tablighin wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita takzimi, kita hormati, kita banggakan, kita muliakan. Ini Ayahanda Tuan Guru Haji Muhammad Nur Mukhtar, S.Pd.I., hafizahullah wa ra'ah, mata'anallahu bituli hayatihi wa nafa'anallahu bi'ulumihi wa ulumi masyayikhina fid daraini, amin. Yang dewek kita hormati dan sama-sama kita muliakan juga, dane Ayahanda Al-Ustaz Sanai, hafizahullah wa ra'ah. Mudah-mudahan juga Allah selalu menjaga beliau, memelihara beliau dengan pemeliharaan rahmatnya, hidayahnya, sehingga terus bimbing tiang pelungguh sami untuk sampai kepada maqam al-ubudiyah, maqam penghambaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus yang kita sama-sama muliakan, kita hormati, kita doakan. Mudah-mudahan segala hajat beliau, segala pekayunan beliau, mudah-mudahan setiap langkah beliau niki dihitung menjadi amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhina al-Fadil Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ahmad Irham Fahmi, selaku sahibul bait, sahibul hajah, Ketua Yayasan Muassis Ma'had Manbaul Quran, yang alhamdulillah begitu cepat perkembangan yayasan niki, tidak lain tidak bukan niki menunjukkan keberkahan. Niki menunjukkan basen Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan, "Idza ahabballahu 'abdan nada Jibril." Ketika Allah niki mencintai seorang hamba, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil malaikat Jibril sebagai penyampai wahyu, sebagai raisul malaikah, dan mengatakan, "Ya Jibril, uhibbu fulanan fa ahibbu." Ya Jibril, bahasa Deside Allah, saya mencintai seorang hamba, maka cintailah. Maka akhirnya Jibril niki turun ke langit ketujuh, keenam, kelima, keempat, selalu mengatakan, "Sesungguhnya Allah mencintai seorang hamba, maka cintailah." Maka akhirnya penduduk di langit mencintainya, maka fawudi'al qabul fil ard. Maka Allah tetapkan orang tersebut diterima di tengah hati-hati tiang pelungguh sami. Alhamdulillah. Mudah-mudahan yayasan niki sebagai wasilah tiang pelungguh sami mauq teriden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan setiap debu, setiap pasir, setiap tanah yang menempel di kaki tiang pelungguh sami, di cokor tiang pelungguh sami, kemudian di kain tiang pelungguh sami, bendang tiang pelungguh sami, sarung tiang pelungguh sami, selama melungguh melinggih di niki, mudah-mudahan niki menjadi amal yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Tentu dalam keadaan saq maraq niki, tidak lepas tiang pelungguh sami pulih rauh hadir, walaupun dalam keadaan ujan, walaupun ruen taoq takaq saq maraq meniki, tapi alhamdulillah, Allah gerakkan hati tiang pelungguh sami untuk sama-sama hadir memperingati, yaitu kejadian yang luar biasa. Kejadian yang di luar nalar manusia. Kejadian yang menjadi titik balik perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kejadian yang mana kejadian niki tidak pernah terjadi di tahun-tahun sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah terjadi di nabi-nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dewek yakin pelungguh sami digerakkan hatinya oleh Allah, kemudian pelungguh sami pulih kesempatan untuk Nabi. Niki bukti kita semua mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, ahlan wa sahlan, sanada kakanda Tuan Guru Haji Nuruddin Salim, nggih. Mudah-mudahan seperti pasangan beliau, beliau menjadi cahaya agama yang menyelamatkan. Karena cahaya niki ndeq selama solah. Araq dengan bedoe senter kadang kadun lalo maling. Araq senter kadun kite jangkrik. Ha, laguq araq senter saq kadun dengan juk masjid, nikilah yang menyelamatkan. Amin, Allahumma. Kita doakan beliau juga mudah-mudahan tiang pelungguh sami selalu tering siq beliau. Pada seruen muan inaq-inaq niki kangen leq pelungguh. Oleh terganti adin saq pelungguh mulai nyampe. Nggih. Hadirin sami jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka peristiwa Isra Mi'raj niki adalah peristiwa yang luar biasa. Tapi nikilah menunjukkan bagaimana tiang pelungguh sami mengambil ibrah, mengambil hikmah. Kejadian Isra Mi'raj niki di luar teknologi zaman mangkin. Sekuat-kuat, sebecat-becat kendaraan zaman modern niki, paling becat niki 900 kilometer per jam. Paling becat niki pesawat. Lamun bau becatan malik, paling engkah-engkah 1000 kilometer per jam. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam diperjalankan di Isra Mi'raj niki dengan perjalanan melebihi kecepatan cahaya. Maka ie ampun teparan aran al-barqu atau burak. Burak niki malah menaraq kisap sekediq niki aran burak. Barqun, cahaya. Nah, cahaya niki araq sopoq peneliti aran Albert Einstein. Niki peneliti yang IQ-nya niki di atas rata-rata umat manusia. Basen beliau, seandainya araq kendaraan atau seandainya manusia bisa melakukan perjalanan melebihi kecepatan cahaya, maka sesungguhnya manusia niki akan menembus dimensi yang lain. Arti ndeq hanya perjalanan tempat, tetapi perjalanan waktu. Orang, manusia atau benda apapun, lamun wah lampaq, lamun wah berkecepatan melebihi kecepatan cahaya, maka benda tersebut tidak terikat lagi oleh ruang dan waktu. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki perjalanannya bukan hanya Mekah Palestina atau lamun perjalanan dunia, Mekah dulu, mentelah eleq Taibah Madinah, mentelah eleq lolon saq taun mentelah Nabi Musa niki saq aran Madian, mentelah eleq Tursina, mentelah eleq Baitul Laham, kemudian ke Palestina. Ndeq niki doang. Tapi perjalanan Rasulullah niki menembus ruang dan waktu. Napi maksud perjalanan beliau niki perjalanan ke masa depan. Arti lamun leq harapan di sisi Allah, ndeq naraq aran masa depan. Semua masa di sisi Allah niki ndeq naraq masa depan, ndeq naraq masa muri, ndeq naraq masa mangkin. Karena ilmu Allah yuhit bi kulli syai. Maka perjalanan Nabi niki perjalanan ke masa depan serioq serminan teperituq isiq Deside Allah untuk meyakinkan Nabi Muhammad bahwa surge kance nerake niki ie araq. Arti Nabi teperituq, mbe saq aran surge, mbe saq aran nerake. Padahal leq jaman Nabi sampai jaman mangkin sampun araq dengan leq surge ine? Ndeqman araq. Kenapa? Karena ndeqman araq hari ard, ndeqman araq hari kebangkitan, ndeqman araq hari teperituq amal ibadah, ndeqman hari hisab tekumpulan amal ibadah, ndeqman tetimbang, ndeqman sirat, ndeqman man. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan yang luar biasa. Jadi teknologi jaman mangkin ndeq naraq saq bau saingan teknologi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka awal-awal Nabi bebase becerite kene, "Aku lampaq. Aku lampaq juk Palestina, kemudian juk langit. Dalam waktu lailan, hanya sebagian dari malam, maka banyak dari orang-orang kafir yang memang dari awal niki menolak dakwah Rasulullah, sirin tolak Nabi anu jogang Muhammad." Bahkan dari kalangan orang muslim sendiri, saq masih ndeqman kuat keimanan, mundur, murtad. Tetapi serioq serminan salah seorang sahabat yang bernama Abu Bakar. Kembeq Abu Bakar niki nerimaq? Karena Abu Bakar niki sampun lumbar juk Palestina. Sampun lumbar, ndeq terimaq siq hanya terimaq-terimaq doang. Tapi beliau ketika tecerita siq Rasulullah meni ruen, meni ruen, oh, berarti ie tetun bahwa Nabi Muhammad niki melakukan perjalanan. Dan beliau, Al-Quran niki menceritakan Asra, yaitu diperjalankan. Saq aran diperjalankan dengan lampaq mesaq beda, Bapak Ibu. Tiang sampun cerita leq pertemuan saq lain. Lamun araq sesuk becerite jok batur wah jok Mataram baruq sejam tulak, yakin sesuk saq lain tidak percaya. Laguq lamun sesuk niki napi base, aku baruq wah nempel eleq motor, mobil Tuan Guru Nurdin Salim. Muq lalo jok ke mall sejam, tulak sejam, percaya saq lain? Percaya. Maka Rasulullah niki diperjalankan, beliau nunggang, beliau tepelampaq isiq kendaraan, yang mana kendaraan niki kecepatannya 300.000 kilometer per detik. Saq aran cahaya niki 290 sekian juta meter per detik. Nah, lamun tekilometeran, berarti 300.000 kilometer per detik. Pelungguh bayangkan perjalanan Palestina, Mekah. Mekah Palestina niki biasa ditempuh perjalanan 30 hari, 30 malam biasa. Lalo doang. Berarti oleq 16 jelo. Ada yang mengatakan sebecat-becat 40 lalo, 40 oleq. Artin 40 jelo niki oleq lalo. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan yang begitu cepat. Mungkin araq saq beketuan, seandai meniki kebecat, Ustaz, ndeq yaq side rage Nabi. Pelungguh behelm, dendeq behelm, bemotor doang, 120 kilometer leq bypass, dendeq behelm. Sema miaq ruen kelambi, sema ruen mue, pejarupan pelungguh ruen bulu teh urgade. Ndeq yaq side awak rage Nabi niki lamun siq pecat. Karena tiang pelungguh, lamun wah manusia atau cahaya niki lamun wah kecepatannya 300.000 niki bau tembus napi-napi. Maka teknologi mangkin dendeq sampai ganggu tiang pelungguh sami untuk beriman kepada Allah. Justru majunya teknologi niki semakin menguatkan bahwa perjalanan Nabi Muhammad niki terjadi dan oleh akal bisa terjadi. Laeq, sai yaq nyangke mangkin perjalanan Mekah Madinah, lamun kadu pesawat, lamun taek eleq Jakarta sampai Jeddah niki 9 jam, 10 jam silaq paling ngoneq. Lamun laeq kadu kapal laut, kadang sampai bulan-bulanan. Laeq mungkin di zaman Nabi, dengan juk Mekah Palestina niki 30 jelo, mangkin lamun kadu pesawat, taun sampai pire jam. Karena sedikit, sebentar. Pelungguh juk Mataram, lamun lampaq zaman laeq, ngoneq, mangkin kadu motor, setengah jam nyampe. Maka teknologi niki seharusnya semakin menguatkan keimanan tiang pelungguh. Tetapi napi yang terjadi? Justru teknologi semakin maju, semakin berkembang, manusia semakin degradasi, semakin menurun keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi yang terjadi? Maka silaq mari tiang pelungguh sami ngambil ibrah dari peristiwa Isra Mi'raj niki. Maka dewek yakin pelungguh sami belumbar rauh tipaq deriki, yakin karena kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa pelungguh sami harus cinta kepada Nabi Muhammad? Kembeq harus wikan, harus taoq perjalanan Isra niki. Dari perjalanan Isra niki salah satu daripada cara Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendidik Nabi Muhammad, lebih-lebih mendidik tiang pelungguh sami, bahwasanya jangan sampai pelungguh sami menggantungkan harapan kepada selain Allah. Ambil contoh. Bahasa Deside Allah baruq niki, "Asra bi'abdihi." Allah lah yang memperjalankan. Maka tiang pelungguh sami diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa segala sesuatu yang terjadi di dunia niki atas kuasa dan kehendak Allah. Jangan sampai tiang pelungguh sami niki, misal, secara kasar sederhana, pelungguh medaran, Ibu. Siq biase saq medaran mangan, medaran makan niki. Jangan sampai pelungguh sami punya keyakinan atau berakidah bahwa makanan nikilah yang membuat pelungguh sami total murni irup. Dendeq sampe pelungguh sami peneng batuk selemet gara-gara bodrek muq ie sim sehat. Tetapi niki hanya sebagai perantara doang. Nah, karena lamun pelungguh sami berkeyakinan maraq niki, di situlah kesyirikan yang samar-samar. Karena Allah semua yang menjalankan. Mbe bukti sila? Malaikat ndeq medara, ndeq ngenem ir. Maka tiang pelungguh sami, jangan sampai gara-gara mangan undeq, mangan undeq irup bas. Jangan sampai pelungguh sami bergantung kepada benda materi niki. Jangan sampai gara-gara ndeq bedoe kepeng, ndeq bedoe mobil, ndeq bedoe niki, mun ndeq kayak bahagia bas. Ashabul Kahfi niki mesare 309 taun. Ndeq mangan, ndeq ngenem, irup. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin mengajarkan kepada tiang pelungguh, segala sesuatu yang terjadi di dunia niki atas kehendak Allah. Allah mampu memperjalankan Nabi Muhammad dengan perjalanan yang di luar nalar manusia, apalagi sekedar tiang pelungguh sami yang berbahagia, terbahagia pelungguh. Tapi serioq serminan, perjalanan Nabi niki ndeq langsung maraq niki. Eleq awal dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj niki sepakat para ulama, niki terjadi di tahun yang namanya tahun Amul Huzni. Di tahun di mana di situ terjadi kesedihan yang luar biasa buat Rasulullah. Kembe? Pertama, meninggal sebinian beliau. Sebinian beliau yang selalu menolong, selalu menyokong perjuangan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari awal. Seorang istri yang betul-betul mendukung suaminya yang luar biasa. Perjuangan Siti Khadijah niki luar biasa. Pelungguh wikan, sebelum Nabi Muhammad jadi nabi dan rasul, beliau niki yatahannas, yata'abbad, menyendiri eleq sopoq gua saq aran Gua Hira. Dari Gua Hira ke Makkah niki belo perjalanan. Dari bawaq Gua Hira, taek jok atas doang, anu tinggal. Laeq, masih jalur saq laeq. Tiang coba taek sekitar 2 jam, 3 jam. Mangkin tebukaq jalur baru niki masih sekitar 3 jaman. Pelungguh bayangkan, Siti Khadijah kadang-kadang sewaktu ngatung-ngatung daranan juk Nabi. Kadang suruq pembantu, ileq Mekah, ileq lampaq juk niki. Tiang pelungguh sebagai seorang istri. Baru tesuruq piaq kupi doang, piaq sambel, wah ngeluh. Mele dari Siti Khadijah. Sayyidah, termasuk penghulu, termasuk yang paling mulia nanti di hari kiamat. Perempuan-perempuan mulia, sayyidat ahli jannah. Perjalanan luar biasa. Abu Hamzah juga meninggal di tahun niki. Akhirnya Rasulullah, wah lain idap, Mekah niki siri sempit idap, tetolak di selapuq dengan. Rasulullah berjuang untuk pelungguh. Lamun kayun Nabi niki, kayun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harte, nine selapuqan mauq. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjuang demi tiang pelungguh. Perjuangan Rasulullah ndeqn bau, melinggih mangkin 3 jam, 4 jam ndeqn bau bayah perjuangan Rasulullah. Rasulullah niki tetawaran awal-awal, "Ya Muhammad, seandainya miaq bedakwah gara-gara kepeng, maka kami orang Mekah niki yat kumpulan selapuq kepeng-kepeng saq araq leq Mekah, yat piaq pelungguh jari dengan saq paling sugih leq Mekah. Lamun dakwah gara-gara nine." Kembe tekene gara-gara nine? Beliau menikah dengan Siti Khadijah. Khadijah niki umur 40 tahun. Beliau umur 25 tahun. Beliau diangkat menjadi nabi umur 40. 25 teromboq 15 sampun 40. Berarti 40 teromboq 15, 55. Seenges-enges dengan nine lamun wah 55 ndeqn enges. Artin lamun dakwah gara-gara senine wah toaq, muq mele merariq kance dengan saq paling enges leq Mekah, yat piteang nine saq paling enges, yat pemerariq kance dengan saq paling enges. Lamun dakwah gara-gara mele tepiaq jari raje, sayyidul qaum, sawwatnaka, tepiaq jari pemimpin, piaq jari raje Mekah. Tapi base Nabi, "Ndeq." Kenapa? Padahal seandainya terimaq siq Rasulullah lebih aman. Jari dengan paling sugih, berarti bedakwah lebih gampang. Jari raje, lebih gampang bedakwah. Mauq nine paling enges, lebih gampang bedakwah. Tetapi Nabi menolak semuanya. Napi hikmahnya? Pertama, dalam menggapai tujuan niki tidak mesti harus menghalalkan segala cara. Niki pertama. Yang kedua, bahasa ulama, karena lamun Nabi terimaq, lemaq pasti lamun dia terimaq mangkin bedakwah malik, maka Nabi akan dikatakan seorang pengkhianat. Oh, laeq ternyata ie lagunan terus bedakwah, maka niki ndeqn kayun. Tetolaq leq Mekah selapuqan. Meninggal istri beliau, meninggal paman beliau yang mendukung. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangen, mbe lumbar, nani yan juk Taif. Taif niki salah satu pemukiman yang padat di Mekah dan pemukiman di situlah pusat perdagangan. Jadi, tiang pelungguh aran waye mangkin lamun misal Tuan Guru Irham tetolaq leq Batu Muli, ah, Mataram baik lain atau Jakarta, mungkin teterimaq. Niki angen beliau Rasulullah, wajar manusia. Tetolaq leq Mekah, meninggal, hanya beliau mencoba mencari suaka, mencari pertolongan, mencari sandaran juk napi, sopoq daerah saq aran Taif. Jarak dari Taif, dari Mekah ke Taif niki 100 kilometer, Bapak Ibu. 100 kilo. Taif niki salah satu tempat kabilah yang namanya Bani Saqif. Bani Saqif termasuk keturunan daripada Quraisy juga, lamun titung sampai bedait eleq Ma'ad atau bedait eleq Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan, bedait kance Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saqif niki termasuk kabilah yang disegani. Akhirnya beliau belumbar juk pengelingsir-pengelingsir. Telu dengan lumbar. Tetapi tiga-tiganya menolak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tetolaq doang. Sampai beliau dengan toaq-toaq niki mun suruq kanak-kanak kodeq saq ndeq bedose-dose niki adin saq kapek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai beliau berdarah-darah. Cokor beliau tekapek isiq batu. Bahkan beliau sempat bersembunyi mentelah eleq sopoq bukit. Mangkin pelungguh lemaq lamun umrah tetenaq joang juk Taif. Araq sopoq bukit taoqn mentelah Rasulullah, eleq atas bukit niki araq batu beleq. Ie mule yang kadu dengan Mekah niki yang begelindik niki. An peteriq batu saq beleq niki isin adin saq tentir Nabi Muhammad saq leq bawaq. Tapi kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah utus malaikat ganjel batu saq beleq niki siq batu kodeq-kodeq. Lamun lumbar juk Mekah, ie serioq. Lamun secara logika, lamun serioq, batu kodeq segolan ganjel jamaq-jamaq, laguq sampai mangkin 1400 taun dini teriq batu niki. Perjalanan Taif niki 100 kilometer. Demi siapa? Demi pelungguh sami. Lamun yaq kayun Rasulullah selesai dakwah, mesaq tame surga aman. Tetapi Rasulullah niki disifati oleh Allah, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum." Berat idap penderitaan pelungguh lamun yaq tame nerake. Berat idap penderitaan pelungguh niki. Harisun alaikum, sangat peduli dengan pelungguh. Ndeq naraq sopoq-sopoq manusia saq paling peduli dengan keselamatan pelungguh melebihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau rela lampaq niki eleq Mekah juk Taif 100 kilo. Araq sopoq laeq jamaah umrah. Jamaah haji atau jamaah umrah. Mun coba lampaq eleq Mekah juk Taif 100 kilometer. Ndeqman sampai tujuan, baruq setenge atau ndeq sepertelu, seperempat nangis. Sin bayangan berembe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus berjuang, tetolaq. Sampai ada doa beliau terkenal, "Allahumma inni asyku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas." Beliau sampai mengeluhkan semuanya, "Ya Allah," base, "tolai dengan saq rapet. Dengan saq rapet leq Mekah meno tak tapi. Am ila ba'idin yatahajjamuni, no cere jaoq lain meni tak tapi masih." Laguq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ndeqn kembe ya Allah, illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali." Rasulullah ingin mengajarkan kepada tiang pelungguh, dendeq sandaran harapan. Jangan menyandarkan semua apapun pelungguh kecuali kepada Allah. Yang kita baca di ayat baruq niki, "وآتينا موسى الكتاب وجعلنا هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا." Jangan sampai tiang pelungguh sami menjadikan selain Allah niki pertolongan. Mekah tetolak, Taif tetolak. Napi yang terjadi setelahnya? Kembali lagi ke Rasul. Bahkan di Taif niki sampai ditawarkan, turun malaikat tutus. "Ya Muhammad, Allah mendengar, إنه هو السميع البصير." Allah mendengar, Allah melihat ruen tan tapi, ruen tan dengan Mekah, dengan Taif. Seandainya engkau mau dua gunung Akhsyabain, dua gunung di Taif, di Mekah niki tentir manusia niki. Tapi bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan sang lemaq ileq keturunan-keturunan Taif niki araq yang menyembah Allah, لا يشرك به شيئا. Ndeq niaq sekutuan Allah Subhanahu. Arti napi hikmahnya? Pelungguh sami mengambil hikmah seberembe-rembe entan dengan, seberembe-rembe entan dengan di pelungguh maafan. Karena napi? Karena pelungguh sedang bertransaksi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sami jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka Rasulullah hanya diperjalankan Isra, perjalanan malam, Mi'raj, niki perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menaiki tangga-tangga. Araq saq becerita Nabi 10 tangga basen. Mi'rajnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi ibarat, ada yang mengatakan niki hikmahnya bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam artinya sise karing 10 tahun dakwah, muq langsung mi'raj di sisi Allah. Kemudian napi hikmah juga subhana, kata subhana niki adalah kalimat yang biasanya diucapkan oleh orang Arab untuk menggambarkan perkara yang luar biasa. Maka peristiwa Isra Mi'raj adalah kejadian luar biasa di luar nalar manusia. Maka tiang pelungguh sami, lamun kayun idap atau kayun mauq perkara luar biasa, kereng-kereng tasbih ojok Deside Allah. Saq kedue, الذي أسرى بعبده. Maka kalimat hamba niki adalah kalimat atau gelar atau maqam yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Rasulullah digelari dengan gelar بعبده. Arti napi? Pertama, bahasa ulama, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Rasulullah niki Mi'raj, maka yang dijumpai di langit pertama niki sai? Nabi Adam alaihissalam. Maka Rasulullah menceritakan ketika bedait kance Nabi Adam, mung engat Nabi Adam niki duduk, kemudian di sebelah kanannya ada sekelompok muswaddun, di kelompok kirinya juga ada kelompok. Ketika melihat yang sebelah kanan, Nabi Adam niki tertawa bahagia. Ketika melihat yang sebelah kiri, Nabi Adam menangis sedih eroq. Kembeq bahasa ulama? Ternyata ketika melihat yang sebelah kanan, yang kanan niki adalah gambaran keturunan-keturunannya yang masuk surga. Melihat yang sebelah kiri, maka beliau melihat keturunan-keturunannya yang masuk neraka. Arti napi bahasa ulama, pertama kali yang harus pelungguh sami wikan untuk menggapai derajat penghambaan kepada Allah, yang pertama kita harus lakukan sebelum perjalanan dunia niki, perjalanan syariat niki, perjalanan hakikat. Pertama, harus pelungguh sami mencontoh Nabi Adam, yaitu harus pelungguh sami semakin menambah keimanan kepada qada dan qadar Allah. Napi kena qada qadar? Semua sudah ditentukan, dipastikan oleh Allah. Pelungguh bayangkan betapa imannya Nabi Adam, betapa ikhlasnya Nabi Adam menerima qada dan qadar Allah. Pelungguh bayangkan, saq sebelah kanan niki selapuq keturunan beliau saq tame surge, saq kiri saq tame neraka. Pelungguh bisa bayangkan, Bapak, seandai bedoe bije due misal, sekeq jari polisi, sekeq jari maling. Saq maling, sai jari tangkep? Bije saq jari polisi. Mangkin bedoe bije, sekeq tematiq, sekeq nyematiq, saq tematiq bije, saq nyematiq bije. Saq tejagur bije, saq bejagur bije. Saq zalim bije, saq tezalimi bije. Pelungguh, berembe idap? Bedoe bije jari niki maraq niki. Saq jari narkoba bije, saq jari tangkep bije. Saq jari maling bije, saq jari polisi tangkep bije. Berembe angen sebagai dengan toaq? Mun Nabi Adam niki bijil saq tame nerake, bijil saq tame surge, qada qadar Allah. Arti Nabi, tiang pelungguh sami dalem irup niki ndeq selapuq saq mut meleq niki bau tiaq gawe. Kadang bedoe bije solah, bedoe bije lenge, qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang bedait kance tetangge saq solah, tetangge saq lenge, qada qadar Allah Subhanahu. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Memang sudah digariskan oleh Allah. Nabi Adam berat. Lah, seandainya tame nerake bije jari, saq tame surge bije jari selapuq. Yaq eroq, yaq seneng, araq saq tame nerake. Yaq eroq lalo, araq saq tame surge. Kemudian yang terakhir, tiang matur, asra bi abdihi lailan. Lailan, sebagian dari malam. Maka tiang pelungguh sami, basen ulama, araq sopoq ulama Mesir namanya Doktor Yusri. Tiang pelungguh untuk membentuk kepribadian yang kuat, menjadi muslim yang kuat, menjadi muslim yang kokoh keimanannya, apapun perubahan hidup, harus sempatan diriq mane-mane araq waktu sebagian dari malam untuk beribadah kepada Allah. Mane-mane serakaat. Lamun manusie ndeq naraq bait bagian ini sebagian dari malam untuk beribadah kepada Allah, ndeq bau jari manusie saq kuat. Kemudian napi terakhir, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Niki base ulama, hikmahnya, alladzi barakna haulah. Lamun kayun mauq berkah, kayun pelungguh sami menjadi orang yang dimuliakan oleh Allah, ndeq jaoq-jaoq eleq masjid. Ndeq naraq sopoq tanaq, sopoq taoq yang lebih berkah melebihi keberkahan daripada masjid. Islam niki jaya dari zaman Nabi sampai di tahun 700 Hijriah, niki gara-gara dengan Islam ndeq jaoq eleq masjid. Andalusia, Eropa, saq pertame kali bedait kamera niki dengan Islam. Optik. Saq pertame kali dait ilmu kedokteran dengan Islam. Saq pertame kali dait ilmu matematika dengan Islam. Kenapa? Merekalah orang-orang yang maju, ndeq jaoq leq masjid. Laguq lamun jaoq leq masjid, manusie jaq mulai. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya ingin pelungguh sami memperbaiki hubungan, perbaiki salat pelungguh, Allah akan perbaiki sisanya. Maka masjid niki jangan sampai tiang pelungguh sami jaoq. Sekuat-kuat begawean, sekuat-kuat besepede, sekuat-kuat taek gunung, laguq lamun rapet masjid ndeq tao taek, jadi ndaraq kene kekuatan niki. Maka minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Maka lamun kayun pelungguh diperlihatkan oleh Allah tanda-tanda kekuasaan Allah, maka jangan jauh dari tempat sujud tiang pelungguh sami. Hadirin sami jamaah yang dimuliakan Allah, maka alhamdulillah, Isra wal Mi'raj kejadian lamun tecerita ndeq bau. Karena kejadian Isra Mi'raj niki perjalanan yang luar biasa. Perjalanan tiba, perjalanan kemudian dari niki, hikmah yang luar biasa. Penoq hikmah, ndeq bau tutuq sekali dua kali. Termasuk terakhir yang tiang matur mangkin, ketika Rasulullah dari Baitul Laham ke Palestina, araq due gambaran teperitoq isiq Deside Allah. Araq ketika perjalanan Baitul Laham, taoq lahir Nabi Isa, menuju Palestina niki, araq teperitoq gambaran dengan sekelompok manusia saq betaletan. Nun taletan, langsung bait hasil. Ndeq min kabeh hasil, malik gen tiwoq, ndeq tutuq urun hasil. Niki adalah gambaran orang-orang yang berjihad, berjuang di jalan Allah. Sampai araq teperitoq masih sopoq gambaran manusie saq tepadet ulu otak sampai lebur belah ketika perjalanan Baitul Laham niki. Sampai Nabi bertanya, "Ya Jibril, perumpamaan napi niki, base?" Niki adalah perumpamaan orang-orang yang berat kepalanya untuk sujud di hadapan Allah. Ndeq araq kenang-kenangan saq paling solah lamun tuah mati kecuali bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq selawat terakhir, karena masih maghrib niki 18.40-an. Nggih, selawat terakhir dulu, ditutup niki mangkin doa dan seterusnya. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada, shalli wa sallim daiman. طيبة والآل والأصحاب من قد. Sayang sungguh cantik-cantik tidak. Sayang sungguh sayang cantik tidak sembahyang. Siti Fatimah cantik tak pernah tinggal. Siti Fatimah cantik selalu. Sayang sungguh sayang ganteng tidak sembahyang. Sayang sungguh ganteng-ganteng tidak. Nabi Yusuf ganteng tak pernah tinggal. Nabi Yusuf ganteng selalu. Sayang sungguh kaya tidak sembahyang. Sayang sungguh sayang kaya tidak sembahyang. Nabi Sulaiman kaya tak pernah. Nabi Sulaiman kaya selalu. Di antara tiang pelungguh, ndeq naraq saq engas maraq Siti Fatimah. Ndeq naraq saq ganteng maraq Nabi Yusuf. Ndeq naraq saq sesugih, mun ndeq sembahyang napi banggaan malik. Nggih, maka mudah-mudahan kita semua dengan peristiwa Isra Mi'raj ada satu amalan yang harus ditegakkan. Napi pun keadaan, dendeq sampai bilin sembah, jangan sekali-kali menjadikan sembahyang niki beban. Tetapi jadikan sembahyang niki adalah hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, maka mudah-mudahan kita semua menjadi hamba yang diridhai oleh Allah. Maka ketahuilah, surga adalah simbol ridhonya Allah. Neraka adalah simbol murkanya Allah. Ndeq naraq saq seteluq. Artinya, akhir perjalanan tiang pelungguh itu surga atau neraka. Maka mudah-mudahan yang hadir semangkinan niki selapuq para al-mukarram, para tuan guru, terus bimbing tiang pelungguh sami adeq saq selapuq niki mate wafat meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Inggih, wantah sampun niki matur dari titiang, wonten tampi asih, nglungsur ampura agung sinampura, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الحامدين، حمد الذاكرين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمن له حق علينا، ولمن أحسن إلينا، ولجميع مشايخنا، ولجميع مشايخ مشايخنا، ولأجدادنا، ولجداتنا ولأعمامنا ولعماتنا ولأخوالنا وخالاتنا ولأولادنا ذرياتنا وجماعاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Dengan bergulirnya doa tadi, maka berakhir pula rangkaian acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apa yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram tadi bisa menjadi inspirasi atau hikmah yang dapat kita ambil untuk memperkuat iman kita di tengah perkembangan teknologi yang semakin canggih. رب فاجعل مجتمعنا، رب فاجعل مجتمعنا ويكون حسن الختام، ويكون حسن الختام. رب فاجعل مجتمعنا، رب فاجعل مجتمعنا ويكون حسن الختام، ويكون حسن الختام. في من باءوا قد حضرنا مجمع القوم الكرام، في من باءوا قد حضرنا مجمع القوم الكرام، وبلغنا ما طلبنا من مطالب والمرام. رب فاجعل مجتمعنا، رب فاجعل مجتمعنا ويكون حسن الختام، ويكون حسن الختام. نال كل ما تمنى عند هاتيك الخيام. نال كل ما تمنى عند هاتيك الخيام، وهزار الأنس غنى وسجى قمر الأمام، وسجى قمر الأمام. رب اجعل مجتمعنا، رب اجعل مجتمعنا.